Nyob zoo, ntawm no yog kuv yuav coj nej tuaj mus saib cov hluas no tuaj mus khaws qwj na. Cov no lawv tuaj mus nrhiav noj nyob rau lub pas noom no. Nej soj qab taug li saib seb lawv yuav khaws qwj zoo li cas na. Lub pas no mas qwj ntau heev li os. Lub pas dav rau sab tid na. Nyob zoo ob tug kwv tij, nres kuv nug neb ob peb los seb txog ntawm txoj kev yuav tuaj khaws qwj no seb zoo li cas. Lub pas no puas muaj qwj ntau thiab? Lub pas dej no kuj yog ib lub pas dej muaj qwj ntau kawg nkaus na yom. Hnub no kuj zoo siab tau los ntsib nej thiab yom. Peb yuav coj nej tuaj mus khaws qwj rau ntawm lub pas dej no kuj sim saib mus seb yuav khaws laib ntau npaum li cas, kuj tsis tau paub hais tias xyov yuav khaws laib ntau npaum li cas, tab sis puas kaj tib yav tag los mas lub pas dej no yeej muaj qwj heev thiab na yom. Peb yeej niaj zaus tuaj khaws ces yeej muaj qwj thiab yeej laib qwj heev thiab yom. Es nej ho soj qab taug lw saib mus seb peb khaws ho laib ntau npaum li cas. No na, yawg hluas no tab tom nqes mus khaws qwj kiag hauv no na. Yawg hluas no tab tom rau rau siab xuas qwj hauv no na. Yawg tub hluas no tab tom yuav npaj nqes mus no. Nqa thoob no yog, nqa thoob mus ntej. Nkawd tab tom mus khaws qwj thiab na. Ob yawg hluas no, peb mam li saib mus saib me chim seb khaws laib ntau npaum li cas na. Nej saib yawg hluas no tab tom khaws qwj los txog ntawm no na. Mus saib seb yawg khaws laib ntau laib tsawg na. Pas dej loj tiag tiag, cov neeg tuaj nrhiav noj nyob rau thaj tsam ntawm no coob kawg kiag na. Saib rau pas dej no. Saib yawg hluas no, yawg hluas khaws tau cov loj loj ntag na. Pas dej loj kawg kiag na, lub pas dej no. Tam sim no yawg hluas no yuav tawm los saum ntug na. Mus saib cov qwj seb yawg khaws laib ntau npaum cas. Sab tiag tiag, kev khaws qwj ntau npaum li cas? Tsis yooj yim li. Sab tiag tiag, cov qwj ntau tas siab thiab. Cov qwj ntau mus no, na yus luag ib thoob nkaus sab tas tas. Nyuam qhuav khaws xwb twb laib ntau npaum no na. Siv sij hawm khaws sai sai xwb twb laib ntau npaum no. Cov nplog tom no lawv tseem khaws coob kawg. Li no xwb yom, peb kev khaws qwj los xaus li no xwb yom. Ces me chim mus thaij seb puas laib li peb mus ua noj na. Yog laib peb ua noj ntxiv nej mam li tos saib thaum peb noj seb zoo cas yom. Yawg hluas tab tom los mus tsev, khaws qwj laib lawm ces yuav los mus tsev na. Ib yawg twb ua ntej tim tshuav yawg no xwb. Ntawm no na yog ob thoob qwj hnub no peb tuaj khaws, khaws kuj tsis ntev kuj laib ntau kawg thiab, tib cov qwj loj xwb na. Muab coj los hau no. Ub, npau haib tas siab. Cov no yog cov hau peb tseem muab coj dig na, tab sis muaj ib co dig laib nyob ntawm no. Cov no yog cov dig laib na. Ntxim qab no, peb tseem muab ua laj noj. Cas tsis los, peb ua laj no pawg lug no xwb na. Cov peb mus dig laib. Nim no tab tom xuav cov no yuav ua laj, peb tseem noj txom ntej. Cov no yog cov laj qwj na. No yog mov, mov txua. Cov no yog cauj na. Cov no yog cov tub los peb yog npaj ntswg na. No mov yam thiab. Ho qhov tom no yog qhov muab kib, kib tab sis ho rau kua no ces zoo yam kees li xwb. Haib tas siab. Los, peb npaj no no kiag na. Thib no neb yuav ua pog yawg. Laj qwj. Hais tias cov coj, muab cov qwj coj mus ntws coj mus tau. Kev mus khaws qwj los noj qwj xauv no thiab. Sib ntsib dua daim tsheb yom.